Saphung buthari Watwi Wama bai Belbari RD block bai Khobjak Duranta kami Kumar kami Sorosodar kami joto kheto tui lombai mai rok bebangno hasing pol buoi uskini arok kochogui tongbai kha tei no khugrok sbai bebangno malmata rok kochogui tongbai kha tei poltin tok rok bebakno pharam rok bebakno tok rok bebang kochogui khoti khlai tongbai kha o hai koktuma saimaka belekhen tongko songbor rok belekhen wana jak amangchimang chajak Duranta black ke tuitore nok paine nai thang aro ni ko nai nai kare Yang tunggu, putri, baik tunggu kya?